Soo, wäajen waut passieren dan schlajchte Dinja to goode Menschen? De Woarheit es, Goodemorjen, Läwenskjoakj. Un goodemorjen fa aul dee, waut ons kjikjen doonen ooda horchen doonen, wua emma jie dan sent vondoag zemorjes ooda enne Wäakj. Mie jeft daut eene Freid, daut ekj hia kaun vondoag zemorjes met junt metdeelen. Mie moakt daut een bät nervös, oba äwens jeft daut eene Freid, wan eena kaun waut sajen fa waut eena jeläst haft, jehieet haft un soo wieda. Ekj well fa de vondoagsche Bootschoft Craig Groeschel von Life Church Kredit jäwen fa dän Outline von dise Message, waut ekj hia hab. Soo, ekj wudd jleichen vondoag disen auntofangen. Ekj wudd jleichen to sajen, ekj wudd sajen, Gott es goot, un dan wudd jie sajen, fa emma. Un dan wudd ekj sajen, un fa emma, dan saj jie, Gott es goot. Well wie daut mol proowen? Gott es goot. Un fa emma. Noch eemol. Gott es goot. Un Gott es, un fa emma. Dankscheen, daut schauft gaunz goot. Hast du daut jemols en Froag jestalt, aus de Gootheit von Gott? Hast du, wie sellen je daut nich en Froag stalen, wie aus Christen sellen nich twiewlen, nich aun Gott siene Goot sennen. Oba wan wie waut derchgonen, waut wie veleicht jleewen, waut nich fair es, dan wunda wie eenjemol, es Gott goot? Veleicht dan, wiels wie eene Oabeit velieren deeden, ooda en onse Wirtschoft jinkj irjentwaut nich soo aus daut sull, ooda doa veleet veleicht wäa von onse Elren, dee veleeten mie, ooda mien Ehepartner, dee wia ontru. Ooda veleicht es daut, ekj hab soone Migraine, Koppwee, Gott, wäajen waut nemst du dee nich wajch? Ekj kjamf emma met Depression. Ekj hab emma Vesieekjungen. Ooda veleicht es daut bloos dolla jeweenliche Dinja, waut wie wundren, wäajen aus Gott goot es. Ekj vesieekj to doonen, waut rajcht es. Ekj go no de Kjoakj. Ekj läs de YouVersion Bible App, läs dän Varsch vom Dach. Ekj proow to jäwen. Ekj proow aundre Menschen to halpen. Ekj vesieekj bloos daut Rajchte to doonen. Oba Gott, ekj sie goanich mootich. Ekj docht, en mien Läwen sull ekj nu aul opp eene aundre Stoop sennen, wua ekj wudd mootich sennen. Ooda veleicht es daut nuscht von dit, veleicht kjikjst du en de Welt rom un sitst aul daut Onjerajchte, waut doa passieren deit. De Kjinja, waut doa nuscht met to doonen haben, dee stoawen fa Hungasnoot. Ooda de Kjrich, waut doa aungonen doonen, wie hieren daut, wie seenen daut, wan wie hia un doa kjikjen doonen, doa soo, sent soo väl onschuldje Menschen, dee motten doa soo, dee motten doa unja lieden. Soo, miene Froag es, wan du jemols hast Gott sien Gootsennen aunjetwiewelt, dan es de vondoagsche Bootschoft fa die. Wäajen, mien Thema es, wäajen waut leet Gott daut passieren? Well wie noch toop bäden. Voda, wie bäden, wan wie en dien Wuat opmoaken, daut dien Heilja Jeist wudd eene Oabeit doonen. Gott, doo eene Oabeit en dee, dee Froagen haben, dee waut daut schwoa felt, dee waut Weedoag haben. Uk en de Medd von Weedoag un enttäuscht feelen. Gott, halp ons dien Gootsennen to seenen. Wie bäden dit en dän Nomen von dee, wäa doa goot es, Jesus. Un jieda eena sajcht: Amen. Wäajen waut leet Gott daut passieren? Daut es eene Froag, waut wie ons Menschen veleicht aul von jeehäa emma jefroacht haben. 300 Joa ver Jesus jebuaren wia, doa wia een griechischa Philosoph, dee waut doa denkjen deed. Un dee kjeem to disen Aufschluss äwa Gott sien Gootsennen un sien Charakta. Hee haud twee Jedanken un dan noch eene Froag. Un hee säd soo dit: Wan Gott nich kaun Beeset vebieejen, wan hee nich kaun Schlajchtet von passieren aufhoolen, dan mott Gott nich gaunz kraftvoll sennen. De tweede Jedanke, waut hee haud: Wan Gott nich wellich es, Beeset väatobäajen, dan mott hee nich gaunz goot sennen. Un daut leit am to de Froag dan, wua hee sajen deit, wan Gott wellich es un Beeset kaun väabäajen, dan wäajen waut es doa dan äwahaupt Beeset hia en onse Welt? Wäajen waut leet Gott daut passieren? Vondoag, wan wie en de Bibel kjikjen doonen, well wie doa sennen de Jeschicht von de Bibel seenen un wellen seenen, daut et nich jäajen de Bibel es, wan wie von Beeset un Lieden, oba daut es zentral en de Bibel von de Jeschichten, waut wie doa soo han. Daut eene Dinkj, waut ekj wudd jleichen, daut wie wudden vondoag metkjrieen, es dis een Jedanken, daut Christentum, Jesus nofoljen, Gottes Sän, daut Christentum moakt Senn un jeft Bediedunk too un beet eene Leesunk fa aul daut Beese un Lieden, waut wie vondoag dän Dach erfoaren. Noch eemol, mien Ziel es to wiesen, daut Christentum moakt Senn von un jeft Bediedunk too un beet eene Leesunk fa aul daut Beese un Lieden, waut wie vondoag dän Dach beläwen doonen. Om daut to vestonen, well ekj een Grunt von de Bibel wiesen, daut de Bibel, dee jeit goanich rom jäajen Lieden, Weedoag un Beeset. Em Jäajendeel, daut es gaunz zentral en de Jeschichten, daut es gaunz en de Medd von de Jeschichten en de Bibel. Wie seenen daut emma wada, daut doa Utspräakjungen sent von Hoatensweedoag en de Bibel, von wua Menschen derchenaunda wieren, wua dee Oaja wieren, hauden, wua dee doll wieren, wua dee lieden deeden, wua dee Weedoag hauden. Wie gonen ons en vea Jeschichten een bät erinnern von en de Bibel, waut doa passieren deed. Wie finjen dän Profeet Jeremia, wie nanen daut dän roarenden Profeet. Dee jaumad to Gott un truad, wäajen de Menschen nich Buße deeden. Un hee sajcht: Gott, wäajen waut dreien dee sikj nich mol wada trigj no die? Dan wia doa dis David, däm woat beschräwen aus Maun von no dän Gott sien Hoat, soo en Leew met Gott, soo aunbädent un emma wada vetrud hee Gott. Oba uk een Maun no Gott sien Hoat, schrieech no Gott: Hieescht du mie, Gott? Jefst du waut rom? Wäajen waut kjemst du nich to miene Veteidjunk, wan ekj en Trubbel sie? Wan wie äwadreien doonen en daut Niee Tastament, doa ha wie de Jeschicht von Johanes de Deepa, waut uk goanich Senn moaken deed. Siene Oabeit wia, dän Wajch fa Jesus reed to moaken. Un hee sajcht: Ekj sie nich mol wieedich, disen Jesus de Schoo opptoleesen. Un sien eensjet Ziel, sien Wuat, waut hee wull rutbrinjen: Jesus kjemt, Jesus kjemt. Un dan sien gaunzet Läwen un siene Mission wia hee jejäft fa Jesus. Dan wort hee onschuldich faustjenomen un wudd veuadeelt woaren. Jesus haud kunt dän loosmoaken. Oba enne Städ daut Jesus daut deed, dan wort Johanes dän Kopp aufjehakt. Secha saut dis Johanes foaken en siene kjliene Stow doa em Jefenkjnis un fruach sikj: Wua en de Welt es Gott? De gaunz interessaunte Jeschicht em Oolen Tastament es von däm Profeet Asaf. Ha jie mol von dän jehieet, Asaf? Dee haft, daut es weens aunjejäft, daut hee haft 12 von de Psalmen jeschräwen, waut wie en de Bibel han. Hee wia nich bloos een Dichta, oba hee wia uk een Profeet. Un hee wia de Leida doa em Tempel fa de Aunbädunk aunleiden. Wan dee hia bie Läwenskjoakj wia, dan wudd probably Kelly äare Städ han hia soo un wudd noch sikj een bät Kjeel han aunjetrocken un wudd ons hia aunleiden met Jesang, nä? Hee wia een Aunbädungsleida Un dis Asaf, dee wia gaunz dicht bie Gott un säd: "Ekj funk meist aun han to faulen, ekj funk mie meist aun to vestaupen." Soo bekloagt hee sikj, wan hee no daut Onjerajchte kjikjt, no de onjerajchte Menschen, un hee sach, woo dee jesäajent worden. Un dan sajcht hee, un vestunt, hee wist nich, wua Gott wia. En Psalm 73, Varsch 11 sajcht Jesus dit: "Woo kaun Gott weeten?", froagen de Menschen. Woat de Aulahechsta, weet de Aulahechsta, waut hia väajeit? Hast du jemols soo daut jefeelt? Gott, kaust du dit seenen, waut hia soo rom aunjeit? Dan sajcht hee doa soo noch: "Kjikj no de beese Menschen, dee han soon leichtet Läwen un de Rikjdom, daut wausst bloos een bät." Dan sajcht hee: "Ekj ha en mien Hoat doaräwa nojedocht, ha ekj mien Hoat fa nuscht reinjehoolen, ha ekj mie bloos fa nuscht aunjestrenjt rein to bliewen, ha ekj mie onschuldich jehoolen fa one Uasoak. Ekj kjrie nuscht aus Trubbel jieda Dach. Un wan ekj zemorjes oppsto, dan fangt et bloos wada met Weedoag aun." De Aunbädungsleida wundat: "Wua es Gott? Wäajen waut lat hee daut passieren?" Vondoag well ekj met junt atelje Froagen met junt toop een bät derchkjamfen un well junt aul em Verut sajen, ekj ha uk nich kloare Auntwuaten fa dee. Oba ekj well junt met en de Froagen met nennämen. Un daut woat von june Sied velangen, daut jie een bät denkjen doonen. Wan du wellich best, een bät denkjen, saj mol: "Ekj sie wellich toom denkjen." Okay, soo, daut freit mie, wan jie wellich sent toom denkjen. Wie woaren vondoag mau een bät denkjen, daut wie doa soo metkomen un wan wie wellen doa soo en de Froagen nenkjikjen. Wie wellen dise schwoare Froagen ver Gott brinjen, wäajen hee vesteit sikj, hee weet sikj met ons Twiewel. Un een von de Froagen, dee du veleicht aul foaken jefroacht hast, es: Wan Gott een gooda Gott es, wan Gott leeftolich es, wäajen waut wudd dan Lieden sennen? Wäajen waut wudd hee daut erlauben, daut doa Lieden wia, daut doa Beeset es? Wan Gott een leeftolja Gott es, wäajen waut wudd hee ons dan loten derch Dinja gonen, wan wie nuscht han orrajcht jedonen? Wäajen waut wudd Gott daut loten passieren? Un de Froag, om de Froag to beauntwuaden, wan Gott leeftolich es, wäajen waut erlaubt hee dit Lieden? Well ekj junt dise Auntwuat jäwen un ekj well han, daut jie een bät denkjen doonen. Waut es de Auntwuat? Wäajen waut erlaubt Gott Lieden? Gott, wan Gott leeftolich es, wäajen waut erlaubt hee dan dise Trubbels un dit Lieden? De Auntwuat es, wan Leew ne Wol es, dan es Lieden ne Mäajlichkjeit. Wan et mäajlich es to leewen, dan es daut uk mäajlich. Wan et mäajlich es, wäm to leewen, dan es daut uk mäajlich, wäm wee to doonen. Wäajen waut? Ekj well daut vesieekjen een bät to erkjläaren. Wan wie vestonen, daut de eensje Wajch, daut Leew mäajlich es, jo, daut de eensje Wajch, daut Leew mäajlich es, es, wan daut ne Wol es, daut wie kjennen leewen, daut wie wälen to leewen. Wie nanen eenjemol, wie Menschen, wie han een frieen Wellen. Waut meent daut, een frieen Wellen to han? Daut meent eefach, daut wie de Mäajlichkjeit han, to wälen. Wan du de Mäajlichkjeit hast, toom Leew to wälen, dan hast du uk de Mäajlichkjeit, om Hauss to wälen. Wan du de Mäajlichkjeit hast to wälen, waut rajcht es, dan hast du uk de Mäajlichkjeit to wälen, waut orrajcht es. Un daut es, waut Beeset un Lieden mäajlich moaken deit. Soo, dan froag wie ons, wäajen waut jeft Gott ons dan een frieen Wellen? Un de Auntwuat es, de eensje Wajch, daut Leew, daut es de eensje Wajch, woo Leew mäajlich es. Wan Gott ons nich haud de Mäajlichkjeit jejäft, om to wälen, dan wudd wie nich kjennen wälen, am to leewen. Wäajen waut deed Gott daut? Wäajen waut jeef hee ons dän frieen Wellen? Un de Auntwuat es, wäajen hee nich bloos wull een Steen han ooda een Robot han, oba hee well Jemeenschoft. Gott es Leew. Hee well han, daut wie sellen siene Leew erfoaren, un hee well, daut wie wälen, am uk to leewen. Daut wie wälen doonen, am trigj to leewen, wäajen hee well jeleeft sennen. Om jeleeft to sennen, mott wie kjennen wälen, mott wie han de Utwol wälen, daut wie kjennen Leew bewiesen. Daut jeft dan ons dan eene Oppfodrunk to dit. Wan du de Frieheit hast, Leew to wälen, dan hast du uk de Frieheit, Beeset to wälen. Un wan du Beeset wälen deist, dan wäl wie daut, waut de Bibel Sind nanen deit. Un waut deit Sind? Un daut es soo schod. Sind leit to Weedoag un Lieden. Soo, wan Gott wull Beeset un Lieden von ons wajchnämen, dan wudd hee motten ons frieen Wellen wajchnämen. Ooda hee wudd ons hia bloos motten wajchnämen, toom wan daut sull hia wajch sennen. Un wie kjennen ons dan eenjemol veleicht noch eene Froag froagen, ooda daut brinjt ons dan noch to eene Froag, waut wie ons veleicht nich froagen doonen. Un daut es, wan doa kjeen Gott es, dan wäa wudd entscheiden, waut doa bees wia, ooda waut doa rajcht es? Wan doa kjeen Gott es, wäa wudd dan entscheiden, jo, eefach sajen, na, dit es rajcht un dit es orrajcht? Un wie weeten noch, wan wie oppwaussen doonen aus Kjinja, ooda wie han Kjinja, dan aus Elren sat wie Rechtlinien. Un wan onse Kjinja ea rankomen un sajen, na, dee deit soont, jana deit soont, dan es doa eene Rechtlinie un de Elren sajen, na, dit es rajcht ooda dit es orrajcht, waut du deist. Soo, wan doa nich eene Autoritäet es, wan doa nich Elren sent, ooda wan doa nich eene Autoritäet es, waut doa een Standard saten deit, soo, woo weet wie dan, waut doa rajcht ooda waut doa orrajcht es? Dan go wie bloos no onse Jefeelen un daut kaun aulawäajen sennen. Wan doa kjeen Gott wudd sennen, dan wudden doa bloos eefach kjeene Rechtlinie sennen, toom ons sajen, waut doa rajcht un waut doa orrajcht es. Soo, wan doa een Gott es, waut doa entschlit, waut doa goot un rajcht es. Aulsoo, wie han dän Gott, dee jeft ons de Rechtlinien. Un soo, wan wie dan oprechtich sent, wan wie denkjen doonen, ekj hop, jie denkjen een bät, soo, wan wie daut seenen, daut wie dän frieen Wellen han to wälen, un daut daut bewiesen deit, daut doa eene Autoritäet, dee sajcht, daut doa Gott es, dan es Beeset un Lieden, daut es dan goanich een Oppwies, daut doa nich een Gott es, oba daut es väl mea een Oppwies, daut doa een Gott existieren deit. En Werkjlichkjeit, daut wie aun Beeset un aun Lieden jleewen, es een groota Oppwies, daut Gott existieren deit. Soo, eenje Menschen woaren dan sajen, wan du lieden deist, daut meent dan, daut Gott die nich leef haft. Well, wan wie lieden, daut meent nich, daut Gott ons nich leef haft. Wie motten vestonen, daut Lieden es een Bewies, daut Lieden es nich een Bewies, daut doa nich Leew es. Wie seenen daut jieda Dach von de Dinja, waut doa rom ons passieren doonen, daut, wie motten sajen, wan wie no een Dokta foaren un dee jeft ons eene Operation, dee deit ons een Deel Weedoag aun. Meent daut, daut hee ons nich jlikjt? Nä, hee deit daut, wäajen wie sellen, hee leeft ons, hee well ons halpen. Ooda wan wie no een Counselor foaren doonen un dee fangt aun to räden von onse Kjinjaheit, dee Weedoag, waut wie doa soo dan han, wan hee von doa soo growen deit, meent daut, daut hee ons nich jlikjen deit, wan hee ons dee Weedoag aundeit? Nä, hee well han, wie sellen Heelunk doavon kjrieen. Aulsoo, wäajen hee deit daut, wäajen hee ons leewen deit. Ooda wan wie denkjen aun ons Elren, wan wie onse Kjinja strofen doonen, wan wie dee wee doonen, meent daut, daut wie dee nich jlikjen doonen? Nä, wie doonen daut, wäajen wie dee sea jlikjen doonen, wäajen wie wellen han, dee sellen een Läwen, een goodet Läwen ver sikj han. Dee sellen nich em Jail komen, dee sellen nich en Drugs sennen, dee sellen lieren to schaufen, dee sellen en de Kjoakj sennen, ooda waut emma daut es, wie doonen daut doawäajen, wäajen wie dee leef han. Soo, de Jäajenwuat von Weedoag meent nich, daut doa nich Leew es. En Werkjlichkjeit, välmol de Jäajenwuat von werkjliche Leew es de Bewies von werkjlich, em Jäajendeel, en Werkjlichkjeit, de jratre Weedoag, waut wie eenjemol han, sent dan een Bewies, daut doa werkjliche Leew es. Dan kom wie no de Froag, wäajen waut passieren schlajchte Dinja to goode Menschen? Kom jie noch eemol met denkjen, mott jie met denkjen, soo wäajen waut passieren schlajchte Dinja to goode Menschen? Hast du daut jemols jewundat? Wäajen waut passieet soo waut Schlajchtet un Schrakjlichet en daut Läwen to Menschen, waut doa nuscht Schlajchtet jedonen han? Un dit es schwoa to beauntwuaden, wäajen jie woaren de Auntwuat jlikj jlikjen, waut ekj junt to sajen hab. Oba wan emma wie de Froag han, wäajen waut schlajchte Dinja to goode Menschen passieren, dan räd wie en Werkjlichkjeit jlikj von ons selfst. De Uasoak es, wäajen wie motten vestonen, daut de Bibel ons sajcht, daut doa en Werkjlichkjeit kjeen gooda Mensch es. Wie sent nich goode Menschen. Du sajchst veleicht, ekj hab een goodet Hoat, ekj hab eene goode Enstalunk. Ekj weet nich aus du, oba ekj hab een schlajchtet Hoat, wäajen mien Hoat leit mie emma wada toom schlajchte Dinja doonen. Ekj hab väle Menschen wee jedonen. Ekj hab väle sindhafte Dinja jedonen. Ekj hab Dinja jesajcht, waut ekj nich sull sajen. Ekj hab Dinja jedonen, waut ekj wensch, waut ekj nich jedonen haud. Ekj hab Jedanken, wan jie dee wisten, dan wudd jie eene aundre Kjoakj sieekjen. Un wan jie wudden no dee Kjoakj dan gonen un wudden enwoaren, waut dee Prädja fa Jedanken haud, dan wudd jie noch eene aundre sieekjen. Un wan jie doa dan wieren, dan wudd jie noch eene aundre sieekjen. Soo, wie han domme Jedanken. Jieda von ons haft jesindicht un wie komen to kort, sajcht ons de Bibel. Aule von ons. Doa es eefach kjeena, waut doa goot es. De eensje Gooda, waut jemols jeläft haft, daut es Jesus, Jesus, de Sän von Gott. Soo, wäajen waut passieren dan schlajchte Dinja to goode Menschen? De Woarheit es, daut es bloos eemol passieet, daut Schlajchtet to eene goode Persoon passieet. Un daut passieet eemol, aus Jesus sikj friewellich doatoo hanjeef. De Onschuldja, waut doa kjeenmol nich haud irjentwaut orrajcht jedonen, dee neem onse Schult opp sikj. Hee wia de eensja Gooda. Waut deed Gott fa ons? Gott leewd ons. Hee veleet sienen Himmel, de Harlichkjeit, wua hee wia, un wort opp dise Welt en Oamoot jebuaren. Hee wort vespott aus een Kjint von nich befriede Elren. Hee wort veschmäten von siene Famielje. Hee wort veloten von siene Frind. Hee wort onschuldich beschuldicht. Hee wort one Uasoak faustjenomen. Jesus, de eensja Gooda, dee wort jekwält. Siene Kjleeda worden am wajchjenomen. Hee hunk en Schaund aum Kjriez. Un daut Schlajchtste von aules es, de eensja Gooda, daut Laum Gottes, daut wort Sind fa ons. De Onschuldja, dee neem de Welt äare Sind un storf doafäa, soo daut wie kunnen Vejäwunk han. Jesus deed daut fa ons. Hee wort jetrant vom Voda, wäajen hee Sind wort. No een perfektet Läwen, Jemeenschoft met Gott, Jesus wort jetrant von dise perfekte Jemeenschoft. Un dan schrieech Jesus dit: De selwje Froag, waut wie veleicht aul mol jeschräajen han, ooda jefroacht han. Matäus 27, Varsch 46 sajcht hee: "Mien Gott, mien Gott, wäajen waut hast du mie veloten? Wäajen waut feelt sikj daut soo aus wan du mie veloten hast? Gott, wäajen waut hast du mie veloten? Ekj hab nuscht oajch jedonen, Gott. Ekj hab die fälafrie jedeent. Ekj sie en aule Sachen die jehuarsom jewast. Ekj leew die un läw fa die. Mien Gott, mien Gott, wäajen waut?" Un Jesus deed daut fa ons. Jesus deed daut fa die. Jesus deed daut fa mie. Hee feeld mea Noot. Hee feeld mea Weedoag, haft hee jefeelt, aus irjentwäa von ons jemols woat erfeelen. Un Gott, dee kjikjt daut doatoo, aus sien schultloosa Sän doa soo hanjeopfat wort. Wäajen waut erlaubt Gott daut? Wäajen waut erlaubt Gott Lieden? Ekj kaun nich de direkte Auntwuat jäwen fa aul de Dinja, dee du derchjeist. Wäajen waut du derchjeist un wua du derchjeist. Wäajen waut deed Gott daut nich wajchnämen en diene Läw, wan hee wudd han kunt? Wäajen waut deed jemaunt daut Schlajchtet to die, wan Gott daut haud kunt aufhoolen? Un de Auntwuat es: Ekj weet nich. Oba ekj weet, waut de Auntwuat nich es. Un de Auntwuat es nich, daut Gott die nich leeft. Wäajen de Bibel es sea driest un sea kloa von Gott siene Leew. En Johanes 3, Varsch 16 sajcht daut: "Soo sea haft Gott de Welt jeleeft." Gott leeft soo. Leew es nich bloos waut hee deed, oba daut es waut hee es. Soo sea haft Gott de Welt jeleeft. Un waut deed hee? Daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, waut aun am jleewen, wudden kjennen daut eewje Läwen han. Waut deed Gott? Woo sea leeft hee ons? Gott leeft ons bloos soo sea, daut wie kunnen, daut wie een Wajch hauden, daut wie een openen Wajch han. Un Gott wist, doa wudd waut Bätret komen. Hee wist, daut brukt een Doot, toom de Auferstehung han. Hee weet eenjemol, daut brukt Weedoag, toom Heelunk kjrieen. Un eenjemol brukt daut een Velust, om dän Velust to äwakomen, daut wie Sieg han. Eenjemol es daut, waut die von ut de Jefangenschoft rutraden deit un jeft die Frieheit. Gott es soo kraftvoll un soo jäajenwoatich, daut hee kaun Goodet rutbrinjen ut irjentwaut Schlajchtet, waut doa aunjeit. Daut es, woo goot Gott es. Un hee weet, daut en dien Läwen kjemt waut Bätret. Waut sajcht de Bibel? De Bibel sajcht nich, daut du nich woascht schwoare Tieden han. De Bibel sajcht nich, daut du nich woascht Weedoag han. De Bibel sajcht nich, daut du nich woascht derch Onjerajchtet ooda derch Dinja gonen, waut doa onfair sent. De Bibel sajcht, du woascht lieden. De Bibel sajcht, du woascht een Dach stoawen. Un de Bibel sajcht, du woascht een Dach oppstonen. Un dee von ons, waut wie onsen frieen Wellen brucken, toom Jesus foljen, Jesus kjanen to lieren, Jesus deenen, Jesus leewen, dee woaren am een Dach en de Harlichkjeit trafen. Un een Dach woat doa nich mea Lieden sennen. Doa kjemt waut Bätret. Doa kjemt waut Bätret. En Openboarunk 21, Varsch 4 sajcht Jesus dit, daut doa een Dach woat, no däm waut dise Welt, waut de Himmel vegonen deit, dan woat doa eene niee Welt sennen, doa woat een niea Himmel sennen, doa woat Jesus opp dän Troon setten, hee woat rejieren. Un Gott woat aule Tronen aufwauschen. Un doa woat kjeen Doot nich mea sennen. Jo, de Varsch, ekj hab mol to läsen met junt toop en Openboarunk 3, Varsch, en Openboarunk 21, Varsch 3 bat 5. Doa sajcht et: Un ekj hieed eene lude Stemm vom Himmel sajen: Kjikj eemol, nu es Gott siene Woninj mank de Menschen, un hee woat met an toop wonen, un see woaren sien Volkj sennen, un Gott woat aule Tronen von de Uagen aufwauschen. Doa woat kjeen Doot ooda Trua ooda Hielen ooda Weedoag mea sennen, wiels waut verhäa wia, es veschwungen. Dan säd dee, dee opp dän Troon saut: Kjikj eemol, ekj moak aules nie. Aul dit es wajch, wäajen doa waut Bätret kjemt. Stal die mol väa, en Gott siene Jäajenwoat to sennen. Doa woat nich mea Velust sennen, doa woat nich mea Krankheit sennen, du woascht nich mea to Sied jeschowen woaren, doa woat nich mea Hoatensweedoag sennen, doa woat nich mea Schaund sennen, doa woat nich mea Truren sennen, doa woat nich mea Depression sennen, du woascht nich mea jemessbrukt woaren, doa woat nich mea sennen, daut wie ons sowes em Schlop roaren doonen. Doa woat bloos nich mea Weedoag sennen. Oba wie sent noch nich bat doa. Wie sent noch nich doa. Wie sent noch en dise sindjefollne Welt, wua Leew ne Mäajlichkjeit es un soo es uk Beeset. Soo en mienen kjlienen Krauns von Menschen, waut ekj kjan, waut ekj leewen doo, doa denkj ekj aun eene Mame, eene Pape, dee veluaren äa kjlienet Kjint derch een Onjlekj, waut doa to Doot kjeem. Un wan dee froagen, wan dee froagen wäajen waut, kaun ekj am goanich ne Auntwuat beeden. Ekj kaun bloos met am toop bäden, ekj kaun met am toop roaren, ekj kaun am bloos Leew bewiesen. Doa sent dise Kjinja, waut wie goot kjanen doonen, dee sent sea jemessbrukt worden von äare Väda. Un wan dee froagen wäajen waut, dee finjen daut soo schwoa, irjentwäm noch mol wada to vetruen. Wäajen waut. Mien 39 Joa Schwoaga, een Voda von vea Kjinja, dee storf von Covid. Miene Sesta, wie froagen wäajen waut. Un eena von ons hia, een Voda von fief, es nich mea hia. Dee es em Himmel. Wäajen waut? Ekj kaun de Froag nich beauntwuaden. Eenjemol seenen wie veleicht jewesse Uasoaken, ooda wie kjennen veleicht kjeenmol nich de Auntwuat haben. Wie woaren veleicht kjeenmol nich weeten, aun dit Sied, wäajen waut daut hia passieet es. Un daut es, wäajen, wan wie derch irjent een Moment en ons Läwen gonen, waut ons nich väaspäat, dan wunda wie, es Gott goot? Oba wan du met Jesus jeist, du die foodren deist von sien Wuat un en siene Jäajenwoat läwen deist, lieescht siene Truheit opp dee sikj to veloten, un irjentwoo jeft Gott die Fräd, waut nich mol Senn moaken deit. Un du sitst siene Menschen, soo fälahauft aus dee uk sent, dee komen rom die un dee leewen die. En disem Moment, Gott feelt sikj goanich goot. Oba wan du een Läwen lang met am jeist, dan woascht du siene Truheit seenen un woascht to dän Entschluss komen, Gott es goot. Un fa emma es ons Gott goot. Denkj aun disen Asaf, waut doa väle Dinja docht, waut wie ons nich mol woagen opp lud to sajen, wan wie Christen sent, nä? Dis Asaf säd, Woat Gott daut äwahaupt en, waut doa passieet? De Maun säd dit: Hilt ekj mien Hoat fa nuscht rein? Ekj haud dän gaunzen Dach Problem. Jiedes Morjes, wan ekj oppsto, haud ekj bloos Weedoag. Un dit es, waut hee dan säd, no lang met, aus, dit säd hee, no däm, waut hee aul lang emma wia met Gott toop jewast. Wan ekj aul dit see, sajcht hee, dan funk ekj mie aun han to faulen, funk ekj mie aun to vestoppen. Daut trubbelt mie, sajcht hee. Ekj jleich, woo oprechtich hee es. Un daut es eenjemol okay, daut wie oprechtich sent un wan wie de Dinja uk nich vestonen kjennen. Hee sajcht noch eemol, daut bodat mie, daut feelt sikj nich jerajcht, waut doa aunjeit. Hee sajcht dan, daut bodat mie sea, daut trubbelt mie. Bat ekj en Gott sien Hus nenjinkj un en siene Jäajenwoat kjeem von Gott. Bat ekj en Gott siene Gootsennen erfua, siene Jnod kjrieech ekj doa to seenen. Un de Profeet sajcht, de Asaf sajcht, mien Fleesch, mien Hoat, dee woaren veleicht vesajen. Oba Gott es de Krauft fa mien Hoat un hee es mien Poat fa emma. Ekj vestunt nich un jleicht daut nich, waut ekj en Gott sien Hus jinkj un en Gott siene Jäajenwoat nenkjeem. Soo, ekj well junt vondoag sajen, daut Problem un Beeset un Lieden nich jäajen de Bibel es, oba daut es zentral en de Jeschicht von de Bibel. Un mea aus irjent waut, Christentum moakt Senn, daut jeft Meenunk too un beet eene Leesunk fa aul daut Beese un Lieden, waut wie erfoaren. Soo, fa dee von junt, dee waut krakjt nu derch Lieden gonen un Weedoag han, waut ekj well han, daut jie sellen weeten, Gott deit daut met junt metlieden. Waut veleicht de schlajchtste Dach en dien Läwen es, un daut es veleicht uk, doa kaun een Dach komen, doa kaun eene Wäakj komen, doa kaun een Moonat komen, ooda Joaren lota, wua du trigjkjikjst no dän schlajchtsten Dach, waut du haudst, un woascht du dit sajen: Ekj wudd kjeenem daut wenschen, waut doa derch to gonen, waut ekj derchjinkj. Ekj wudd daut uk nie nich mea wellen selfst derchgonen, oba ekj erfua Gott siene Jäajenwoat derch aul dit, un irjentwoo brukt Gott daut. Soo, wan du Weedoag hast un wundasch, wua Gott es, denkj doaraun, wie läwen noch aun dit Sied. Wie läwen noch en de jefaulne Welt. Oba de goode Norecht es, bie Gott siene Jnod, bie siene Krauft, siene Harlichkjeit un sien Gootsennen, doa kjemt waut Bätret. Soo, noch eemol, Gott es goot. Aule Tiet. Un aule Tiet, Gott es goot. Well wie noch toop bäden. Soo, Voda, vondoag bäd ekj besondasch fa dee, waut Weedoag han. Gott, ekj kaun nich mol mie väastalen, derch waut fa Schwoaret un Weedoag diene Kjinja erfoaren en disem Moment. Gott, mien Hoat es schwoa, un Gott, ekj weet, du leidst met, du deist metlieden, wan diene Kjinja lieden. Un Gott, aus een Mensch met bejrenztet Denkjen, wudd nich mol wellen eene Uasoak jäwen, wäajen waut daut passieet. Oba to deeselwje Tiet well wie en diene Jäajenwoat läwen. Un Gott, ekj froag en dän Nomen Jesus, daut en de Medd von Weedoag, von Truren, daut du wurscht aunfangen, diene Gootsennen to bewiesen, uk bloos fa een kjlienet Stootje. Gott, ekj bäd om Wunda, ekj bäd om Heilunk, ekj bäd fa, daut daut waut wieda en de Goa jebrocht woaren kaun. Gott, ekj bäd fa Fräd vom Himmel, waut doa väl wieda jeit, aus waut Menschen kjennen aunbeeden. Gott, wie danken die, daut du een Gott best, waut ons lat no die komen. Halp ons aun die faust to hoolen un die to vetruen, wan wie Dinja uk nich kjennen vestonen. Gott, ekj bäd, daut äwa eene Läwenstiet met die waundlen, wan uk eenjemol met Weedoag, daut wie woaren to dän Entschluss komen, daut du werkjlich goot best. Wie vetruen die em Nomen Jesus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no daut Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.